Tashevalon te bak otlo te tutkerem, halas tas pasok tulvinik te lomstuisba. Ela bilikle into, te hul te tutkerem, te yasmulan te bihkilel, sok te yasmulan te belu yah pastilame. Hichla yalta ora te vinik, te yastuisba te kalalas ta ilel te yak tak oel, tas lumal te tutkereme. Hate vinketik te toyol yastuisba ek, yaskuit te spisil yahmulan te vintik yaspasik. Ichaspati wala otan yun sa kubelkinal, shi ta yalel te tutkereme. Yayak tse te pishole, shi nis ta yalel. Hate pisholin ton, hayah tuntes yun spati wal otanil, shi te vinik te yastuisba. Yah pat otanil te kalal yayaw te yek te pile. Hanas yun te mayuk mach yashk ashlein to. Biti aibi, shi tamuken aye te tutkerem. Te hanas mach otasol. Hacha te akabe, sok nis te yana akabe. Shi ta yalel te tuyuan el vinik. Hich ostas pasel te tutkerem te vina albot yun te vinik. Las locas te pishol yun hich ye yalvo kol sok te chinkereme. Haito, hashan tuwil ta pasel. Mas patas lumal te volone yun te atletik. Hich te tutkereme, ochtas hachel shan te skabe. Hich te vinik te yastois vae, las chaspat beyotan sok te pishol. Hich las pas vayal vuelta te tutkereme. Hato te kotas la june val sha vini vuelta. Chahuvish tas hachel te skabe te chinkereme. Bekshuh pas te miak te yash chay kuel te pishole. Shita sugeyel te tutkereme. Haito, te vinik te yastuis vae, malayay te vin layal te tutkereme. Yun hanas yasmulan ya istohol te lek kopetik tas venta. Mera wamelel te ya bichon tamuke, shita sugeyel te tutkereme. Min yaskanyal te ayehto, ichel tamuk. Te ichel tamuk yaskanyal te hon shan mero tubilon. Hon shan lekon yun te yantik. Hon te kulehon. Sok te hon te habih shan te hole. Hame yalhibal yun te mulivane. Ashahanasha tukel ayat leba lumale. Hichinash, hichun yak kalbat hichinto. Ich awanta mutah kotol. Sok mulana taspisil te bihkilele. Sok te bintik yah nas pasele. Yak kich tamuk te belug ya na pasele. Lascha yal te tutkereme. Hanash, belus lok awun te haat te kala yak kalbat yak kich atamuk. Yun te min ya nas pasele. Hich cha abah te tutkerem. Yun malas mulan te bate ay te slumal te mach ay te vinik te astuisba. Mero nishmirel te yanstalelik te mamaletik, la yal te muken aye te tutkerem. Hich, bahtayan lung te tutkerem. Lek ostas basokun yak velvinik. Ma halah bayale talung to. Hanach ortas melel yotan te tutkerem yun te vinik te las tasosok. Melug ya pas hatlin to, shita sugeyel te tutkereme. Te nahka te bat ay bayalimet taul te hochol, sok ay nohetik yun uchbalil. Yakoh kuchel, shita sakel te yak velvinik. Bisuk te ya wuche, la shat sugay te tutkereme. Yun ay binayak an chay tahkotan, la su te yak velvinike. Binat yak an chay ta awotane, la sak te tutkereme, sok le yakis tas nabel jolesba. Yak an chay tahkotan te yash keshavon, la nastinan sa yun sutel te kop te yak velvinike. Binash keshavat yun, la suk ay te tutkereme te yot anog na eskoltei. Yak kay keslal yun te yak velvinikon. Chavet nashkinal hil te kalala yal te yak velvinike. Hies te tutkerem bahta yan lumkinal. Bistuk te mamtiketik te yan kil te stalelik, mero mah tabe yotan te mamaletik. Kalal kota chaneval pamlum, lastas basuk tulvinik te hanash bam yotan yun te chombahel. Chayem nash yotan te ahtal te malayil ko te tutkerem. Ichaspati wala wotan yun sa kubelkinal, la yal te tutkerem. Tuben kil te amaye, shinish ta yalel te tutkereme. Hukeb sok shan la huneb, ha huk la huneb. Hokol awal yun tespatil otanile. Cheb sok shan hukeb, ha baluneb. Hich ayemnash yotant ahtal te vinike. Mashuh kun tsum te maye. Taspisil te ahtale, haya yak vakev shavinik. Bina te vakev shavinike. Leshan ayato, vakev shavinik yun mahna. Mahna bina shan te katel kichoe. Te hone, mahmulan te lot. Atel vinikon. Lommelelias kakbate kalalias atejón. Bin yun te vakev shavinik, shinish hasuyel te tutkerem. Hich las lik te solte aktal mamale. Taschan la huneval vakvinik yun te kaviral te kichoe, hitnash o shevel te kichotzokel yun te ahtale. Tesbavial, hak ashemish cheval shavinik havil, te hajun chanul chau, te malakil te van chay koele. Hich las chay tesmos kodan yun te ahtale. Tas cheval vuelta, hak ashemistukel buluchu havil. Tas kah yun kushul baketal, yun malahtite baktale.
Ta yo lleval vuelta, haat te tal la chaite son te kodan yo te ahtale. Visto te pakalata ahtale, chi te tut kerem. Histe vinik ota yolante mayuk talek ti yaite ahtale. Ya konda yahtayel, te vina chikan yahta ilel le tamachulchan. Ha walte use? Mauk, hay bina ya stil ta chulchane. Hate chanul chao? Ho, mahauk bi. Hate bina tutik ta ilel ta chulchan. Sok te ya yak shwechihin te chahil keremetik. Hanash te hon, mas shwechahon, shi te ahtal vinike. Ah, hayakata yalel yun te eketik. Hanash bi, hay eketiki. Beluk ya pasok te eketik, shi nista sogeyel te tut kereme. Dembin ya pasok? Hich, beluk ya pasok. Mayok, hakun te spisil te eketik te ya kahteye. Ha wun te eketik? Hich, hakun. Te hone, ay kilo tul volvane yun atletik. Mauk, te volvane yun atletik himnash baem yotan taskanante yel te ya atel. Janu kabi. Bisuk te ya kuya wun te eketike, yun ya kaiba te kulejon sok. Beluk stuna wun te kulejale. Hich ya shuh manyan ek te maimach alastayane. Ay vinito, hich piti te yucho. Masna te bin ya yantilan. Shi te tut kereme. Hich osta soke yel shan te tut kerem. Biti shuh kunte tik te eketik. Mach ayun, shi te yalel te vinik. Mahna, te yahkal te hone, mayuk yahwal. Te me hich bie, hahkun. Han ne las nob ta yun te yel te eketik. Tik at balabi, tikon. Hich biti te me ayla ta junton, te yashtil yun te stubilale, te mayuk yahwal, yashkatu ta wuun. Te me aybina la nob y had ne la nope, yashkatu ta wuun. Hich biti te hone, ne las nob yun te kan kunte te eketik, sok te mayuk jan mach asnopo. Melel nisha te bina yakata yalel, alakaitik te bin yashua pasok. Yah kanante sok yash ochkahtei, kich yahnate metzakalte eketik. Vokolta yahteyel te eketik, hipnash yashuh pas te hone, te biti yahna lek te ahtale. Te tutkerem, ma butzankinan och yaisba. Te me aylah talik pak, ya mehnuk sok yah kich bael. Te me ayta volnichim, yah boh sok yah kich bael. Anash te hate, ma shua boh te eketik, shi tayalel te tutkereme. Manash, anash yashuh kehta hun lutilimeta. Beluk ya kana awal sok bi? Te yashuh nakanta hun lech hun te yahtalul te spisil te eketik. Hich lek yah push, sok yah kweta yutilimeta. Sok yah kehta lek. Hich nashbi? Hich, tiko nabi, shi te alel te vinike. Yaskas sen te tutkerem, yun te vintik yayal te ahtal vinike. Te hone, ayku vol nichim te yah kabe yalel ta spisil ora. Sok yashuh pas kak, yun kishnei te vele. Te hich biti te ay stul kun te kak, sok te nichimete yaskanon, ay stul kun. Hanash te hate mashush tu na un te eketik. Hich te vinik an kopu, hanash te bina malas na te bina an yale. Hich hamal hilel te ye. Te tutkerem, las tamba elspe. Las chayal tas tukel nash te tutkerem. Mero katik melel te yantik stalel te mamaletik. Hich te tutkerem kotas hueval pamlum. Hanash yun lom tu te lum. Hipnash yakta kushinel tulwinik sok ay volna tea. Yun lom tu tekinal te ba aye. Karal kotea tek tutkerem chamnash la yay. Sok opotas tukel. Te vinikto hato yay jinel tekinal. Mas pa te volvane yun atletik. Mas pa te vinik te yastoy suay. Sok nish te yakwel vinike. Sok te ahtal vinik. Te binjas pas te vinikto hashanlek. Kalal yas sum te skak. Hichinel te bit ihun ek. Hanashich biti volnichim. Kalal yastub te skake, hich biti te yashvai te eke. Hanashich te mehak kuitik te volnichim. Kalal kote ban aites aktivinike, las patveyodan. Ich aspati wala wodan, yun sakubilkinal. Bituk te tub te akake, shit te tutkereme. Yun hich kichomontal, shit te sakel te vinik te yasum te kake. Bina te mantal te abichoe, ha te yatub te kake. Lekuk meshes kasha un te akobale, shi te yalel te vinike. Hich las chas sum te skake. Las chas hoge te tutkereme. Bisu te yatsum shale? Hatte mantal kichoe, las sak te vinike. Mash kota kotan, shi te tutkereme. Mayet alush kota wotan, la yal te vinike. Te mamtal, hatte montal te mashuh kashintei.
Y chas pati wala botan yun sa kubelkinal. Shita yalel shabinike. Hich la chas tuptes kahke. Pati las kusos likpak testiba. Amen ya kay tehkat el tehtawe. Hay vinikton hashan lek tayatele. Yas tuptes kahke ta sa kubelkinal. Sok yas suntmesh oshtelte akobale. Hich yas shulich lewa ta sunan kaan. Sok yas shushway ta sunan akobal. Antes kashival jabil ay bashelon te mantalil. Mao, te mantalil mashelon. Namiyish te le ayon toe. Hish te mantalil te mashelon. Ansibi, shi tayalel ti tutkerme. Hich bit tahlumal, yasakub sok yash ikub ta oranash leinto. Hichun, mahgich leva, yatsum sok yahtub ta ora tehkak. Yen ahestol te biti yasakub sok biti yash ikub te kinalete balumale. Mayanuk kay tehtukele, shi te vinike. Aish hun te hachotik ta kope. Hun shi tayalel ti tutkereme. Hich mebi. Aish la hunef shabinik kal te hulat le tahlumale. Hich la chas sumtes kahke. Te tutkerem la yiltalek sok las kambayal te vinik hayun te mash kashinte mantal. Hich ostas nael te biti yaskeloy te kal le tabaslumale. Hayun las hatspa tas kolteel te vinik sum kahke. Yabalana yahna biti yashua vishleva kalalia kane. Kotan uknash dia kahkisteleva shitas tutbeyel skop te tutkereme. Yashua vishleva shinish tayalel te tutkerem. Te alumale lom tut. Sok te yashua pastei tas pisil te alumale te hayevel te yakane. Hish te hate yashua le bati ay te sahilkinal hich yashua vishleva. Malabah kutzin te lumale la yaltas nopel te vinik tsum kahke. Te bin yahmulan le tabah kushinilto hate vayele. Toyol yahmulan te shoyone. Mas tax tukel, shita yalel te tutkereme. Melel ni shabi, mas tax tukel bi, shita yalel te vinik. Y chas pati wala botan, yun sa kubelkinal. La chas tu te skahke. Hay vinikto, shita koptas tukel te tutkereme. Ya islawan el yun te volvanek atletik, sok te vinik te yastoy suay, sok te yakvel vinik, sok nish te ahtal mamale. Mas nubin te yatel yicho te vinikto. Las higyotan te tutkerem, sok la yalsvatas tukel. Hay vinikto, hanas tukel yashushkat bunta huit biun beel. Hanas teslumale lontut, mashushkushin che vinikitik tea. Te tutkerem, ma las mukta yotan, te las mulan teslumal yun te vinik tsunkake. Sok te yashujil vayal vuelta te biti yashmalutikinale. Tasvakeval pamlun mukshan. Te yak ta kushinel tun mamal, te yak ta sibuy mukul pak hunetik. Beluk shananto. Hul tul tutkerem te yashpastei te lumale, shita yalel te mamal tik alalas ta ilel te tutkereme. Hich te tutkereme, las naxva ta hun matzmalte, sok la yich ik. Yahkaish te lubelale, yum bayal benonish, shi yalel ta tutkereme. Bati hachemat, la sogei te mamale. Beluk te mukulpak junto te intoslamile, och ta soyel te tutkereme. Antejate, villa pasleto. Te jone, las no kun yumbit y ya naves va te lumba lo milal, la yal te mamtique. Visto que ya gana naves o talek te lumba lo milale? Yun ya ganas to hol te banti ay te mukul haetik, te pam lumetik, te vitsetik, sok te takin kinari le taba mayuk ha. Tubil ay esto hol, si te tutkereme. Ya mulan te ven ya pas. Hich ochontas keluel te slumal te vinik. Lom tubil te lumale, ay bayal muk haetik le to. Matos natas tukelbi, la sa te vinike. Bolo ora tayotan te kalala y sutbiel te vin la sokeye. Ay vas vitsul, shi te tutkereme. Matos naukbe, shi tayalesha vinike. Ay ba panlumetik, haetik, takin kinaletik. Matos naukbe, shi nish tayalel te vinike. Ashahat ki te ya mulas lok te el te lumetik. Te vin ya walvolne meles tukelbi. Hanashun te joone mas ochpastei tikinalto. Mahaw katelbi. Te katel te jone, lom tulans koplal, hich yun te maho kon te yahpastei te kinale. Hipnash, yahmalei te mach atik hayatel te spasteyel te kinale. Te yakuk ya yihtewons koplal te kinale, te balas pasteye. Te metulans koplal la calle, hichinto yash ochonta tsibuyel, le taba pak junto. Biun, shita soyel te tutkereme. Ilabil. Te aitul te mach yashpastei te kinal, te yas lotayon, Amen yash kotlokel te pakun te jon yahtzibuy. Sok te macha yayuchik mach umey te bine yashul jalbonik.
Bistuk te mach umeye, las chajak de tutkereme. Yun te yakbeletik, chep ya yilikish te mi yuchoikisha. Hitch te mach yas ewiti vizitik, te haetik, chep ya shmata pasel, te bati tasmelelil, hunash ay. Te jone, ya naves pa tulvinik, te yas mulansh atbutas pastiyel ya chikalumetik, shita yalel te tutkereme. Hanash yun, te hontoltik nash, yas pastes pastiyele. Melel te vin yakata yalel, shite vinike. Hachikan te bit ay te stalel te pastiywane yun achulumetik, te melek te stalele, ya me yish umiyel te vin ayayale. Ya lavash ba yichilel, shite tutkereme. Ho, lom chuhkul, hanah ya yich ambiyel te pastiywane yun achulumetik, te yakuk yas pasveis lukon mail te lum, te ban las pastiye. Hich te vinike, te yas ewilometik, musnak inala yay, so hich la yalinto. Te haate, talemata yan lum kinal, namal hachimat. Haat hun pastiywane yun achulumetik, cholwon kay te bingilel te alumale, shita yalel. Hich te vinik, las hamtes pak hun sok las doges hun chinsk abte, te hal yas tuntes yun sibahel. Beka yakata yalel, shite vinik te yas ewu te achlumetik. Te lumale, shita sholel te tutkerem, mamero yik monik kot antik yun lom tut. Ay hun yavil te bat yashuh pas te hkak. Sok ay hwol nichim. Te nichimetik ma yish nahkanel, shite vinike. Bistok te hoy, la sok ay te tutkereme. Shihalom tuwil shanta ilel te nichime. Hayun te nichimetik te mash halata kushinel, hich la sak te vinike. Te ventik ya yish nanganele tabapa junto, lomba yal stul tapatilal. Mashu yish tuvel sok te biluketik te ya yish loktayel. Hanish hish te bati yahtzum te hkake, chef te bati maya kontas tuntesele. Hanash yun le ayeka le tabah lumale. Menchuk ma yish tuntesel, hanas te mele ay te lumale, sok te mea yish tihel, yashu nakantik. Te vin yahkantik te hotike, hati vitzitik, sok te haetik. Te haek te mashu yish tihel, shi te mamale. Belu yakan awal te kalala awal monte nichim mashu yish nakanel, le taba mukul pak junto te ya pase. Mashu montilan biluketik te yash lahik, yash tuvi le tabalumilalinto. Te nichime yash hala, shi ta yalel te tutkereme. Hich melel te viene kontas kalvelat. Te nichime yaktum tachiel. Hich aish chanef chishal, te yas koltaisvat, te me aimache yas utsinot. Abe nashkina la yay te tutkerem te bina yak cholbel yun te vinike. Albon kay te bina lek yashuh pasteye, shi yalel te tutkereme. Baan tabalum sitha la yal te vinike. Ay bayal biluketik lea. Hish te tutkerem, baht le tabati albot te vinike, sok ostas gochinel te snichime. Tas sukewal panlum, kota luel ta ukutsin. Te ukutsin, mas baht te batik ashistel te tutkereme. Ay buluchi vak vinik yun te volvane atletik. Sok osh vinik yun te matya yash lokte yik te ashlume. La juneb yo vinik yun te ahtal vinketik. Ho la juneb sha vinik yun yakveletik. Balun la juneb sha vinik yun te matya yash toy swae. Nahkamam tiketik. Belix venta te yah kalbe ishunito. Yun hahkan te ya next to holtes mukul te lum ukutsin. Te namei te kalalmat ayok te luce. Yas sumik te skante laik. Hish lom tuvilnash ta ilel, kalal spesilik yas sumik te skantelaik, tuvilnash te shohovale. Pisils vinkilil yun ukutsin, shapoik te yorel te yas sumik te skantelaik, hish lom pahal yashash ta tilel ta spesil kantelaitike. Kalal ay bina yahk antik akel ilel, yash lotawanotik tebu, sok te bina yahkaltik. Hish te hon, yashuh lotay te machatik mahnavesba letaba ukutsin. Yashuh kalwe yanskoblal yun te panlum, te ba hachemone. Yahnatik te mamaletik te mash umbonik, yun te stukulik, hashans yasnay talek te bit ay teslumale. Hich ha ay shamba yal yatel le tabayutil komunal. Hich haik te yashmantalahik. Hich te tutkerem te kalal hul teslumal ukutsin, och tasmelel yotan yun mayuk slinkilul lasta ilel le tabapanlum te hul lokele. Utsuk te yotan kalalt ay bina lasta ta ilel, te yak tastih belsvae, hich bahta aura taskopnel. Ichas pati wala otan yun ihkuwilkinan, shita yalel te tutkereme. Hokol lawal, yun te spati wal otanile, las hak te chane. Bils bil te lum te ayone, shita sugiyel te tutkereme. Ayata ukutsin, shita sutel te chane. Bistok te mayux vinkilule, yun te jate, ayata stilkinan, te meyak ana bil te vinkitik,
ochan belshan ta yolilal kinal le ya ta te naetike. Histe tut kereme las shotansma ta yahkulalton. Sok las toy moel te sit tas keluyel te chulchan. Tubilash te ilel te ekedik te kalal yashtilik. Kot anunash te ayo hunukun. Hit yashush bon shikamati yahkan. Hanash mashuh kuntei. Hayun te lamalnash ay te eketik. Mehichuk te tubil te ilele la yal te chane. Belo ka pas haat leinto. Yun mash kotah kotan te shkushinel yun te nichimetik. Mala su te chane. Hish chavik tas chevalik. Mayuk machak opo. Pantin la mero ayik te vinketike. Shita soyel te tutkereme. Yun tukel yah kai valeton. Te mach atik ayik tas til kinal. Tukel ayik ta kushinel. Shi yalel te chane. Te tutkerem mako tayotan te bin la yal te chane. Mero yanat kil sok te yanti chambala metik. Lom hay te abaktale la yal te tutkerem. Te baktale haya ya wonstulanil kotan. La sut te chane. Te tutkerem hashta muken se. Mach un te tulanat. Mach tabata ilel te abakane. Sok mashush baat kehelton. Te jone ya shoh kikat bel chikambati to ya kan shbate. Shi ta yalel te chane. Hishte chan las tsotsbat le tawayakan te tutkerem. Te bintik yah tatapikele yah katbun hilel tatan. Hanash te hate lo muk te yutzilal te abotane. Hayun te mahukun katbunat tas tulanilum. Te tutkerem mala sakway te bintik la yal te chane. Yah na wata wole laba. Matulanukat le tabalum kinalto. Te miya na te alumale yashuh kikat bael tasuhtel. Kuel to tahkodan te bin la awal nashe. Hanash te kalal te yashkopahate bisuk te vokul yashkotahkotan. Te jone spisil te bintik yahkal ora shkotahkotan. Shi ta yalel te chane. Hirte tutkerem och tabel yuns leel te naetik. Kich las tastasok volnichim sok las patbeyotan. Ichas pati wala otan yun sa kubelkinal la yal te tutkerem. Hokon la wal yun tes pati wal otanin shi te nichim. Yawala na bati ais na te vinketik. Te nichim ala yilk ash tabel bayal vinketik. Te vinketik shi te nichime. Tehnaus likib nas ayik vaktul o huktul ma bayalik. Bon me aviche shi ta yalel te tutkereme. Ban me abi sahte yame la su te nichime. Hich las tahun vits sok la yalsva te tutkerem. Yash monkil tabavitsto. Hich yashuhkil te sna te vinketik te yakonta slele. Hich yashuh na ta ora te banti ayik ta kushinel te vinketike. Och moel le tabamukul vits kot kalal to yahulal. Hich och tas keluel te kinale. Yotanuna yaskans ta ilel te naetik. Ichas pati wala wotan yun sa kubel kinal. Shitalum aye. Ichas pati wala wotan. Ichas pati wala wotan. Ichas pati wala wotan. Shita sakel te ik te swin te yote vits. Mach atika las chat yal te tutkerem. Mach atika. Mach atika. Mach atika. Hish las chat yal te yik al vits. Yawala kansk atuya tahuy yun chih tukel ayon. Chih tukel ayon. Chih tukel ayon. Chih tukel ayon. Shita sakel te yik al vits. Yan shanishkil te kinalto te balas tabasok te chane. Takintes lumil. Ay mayal vistikil de tsupulsni. Sok te viniketik, hanis yasu te bintik yahkal te jone. Te tutkereme, mas naos to hol, te hayak sutel kop te yikal vitse. Letah nae, ay folnichim te hane el yashkopo. Shi te yalel te tutkereme. Hish te kalal bayal be enemisha te tutkerem, las tasba so humbe. Yahnatik te hotik te aybalah tati hunuk be, yayik otek logel sok tulvinik. Ichas pati wala odan yun sa kubelkinal, la yal te tutkereme. Hanash hajun shetlum te nogel taloshosh. Hokola wal yun te spati wal otanil, las hakik te loshoshetik. Mach atika, las suk te tutkereme. Hotikon te loshosh, las sutik tas tekelik. Hich bolukina la yay te tutkerem. Yun albotesh nichime, te stukel ay tas pisin lum balomilal. Hato te las tasasok te shetlum te nogel yun te loshoshetik. Te me yasta ilete nichiminto, amen ya yaisma, so yas baskans lahel, yun tik eshlal. Hich ochta ayetas tukel te tutkereme. Hon, te las kubet te kule, yun te volnichim te kichoe. Sok te yahnas pasel te kake. Hichun, mashuh kalba te hon te mero lekikal tutkeremone. Hich, las pakansota akeltik, sok hashta okel.